Kutsume teid kaasa rännakule Gustav Adolfi gümnaasiumi Võimlemajja, kus liigume läbi maja ja ajaloo ühes meie kooli inimestega. Just siin pandi 30. juulil aastal 1910 nurgakivi Gustav Adolfi gümnaasiumi Maneesi hoonele ehk Võimlale. Tol päeval seisis siin hoone kroonarhitekt Aleksander Jaaron. Lisaks Võimlale on Aleksander Jaaron arhitektiks mitmele olulisele Tallinna ehitisele, näiteks Eesti Panga muuseumi hoonele. Gustav Adolfi gümnaasiumi Võimla on väga väärikas ja väga vana maja. Ja teda on mitu korda neid ümber ehitatud, aga ta sai valmis siis 1911. Plaanis oli siia juurde ehitada veel 25 meetrine ujula, mis ilmselt rahapuuduse taha jäi. Selle asemel ehitati siis kooli õpetajatele ja teenistujatele ametiruumid. Pärast esimest maailmasõda ja Saksa okupatsiooni hakati Võimlat kasutama eelkõige korvpallimängudeks ja võrkpallimängudeks. Siin peeti ka ametlik esimene korvpallimäng Gustav Adolfi gümnaasiumi ja Tallinna Reaalkooli vahel, mida loetakse samuti ka Eesti korvpalli ajaloo alguseks. Lisaks kinnitab meie kooli korvpalli ja võrkpalli lembust rahvusvaheline sporditurniir Riia Vilnius Tallinn sõpruse karikas. Seda peetakse siis meie Riia ja Vilniuse vanima kooli vahel. Seal on raudselt igal aastal kavas korvpall, võrkpall ning siis oma kooli poolt valitud kolmas ala. Just siin asus varem pisikene võimlemissaal. Oma praeguse lummava kuju on see saal saanud 2005-2006. Aastal toimunud ehitustööde käigus, mil tehti juurde ehitus. Nüüd toimuvad siin tantsu- ja võimlemistunnid. Oleme jõudnud väiksesse saali, kus on juba aastakümneid õpitud tirelit tegema kätel seisma ja võimlema rööbaspuudel. Praeguse kuju sai väike saal tänu 1970. Aastate remonttöödele, mille tulemusel asendati külm kivipõrand puitpõrandaga ning vahetati seinapaneelid. Tere tulemast siis Võimlemaja auditooriumisse, mis on hetkel Gustav Adolfi gümnaasiumi kõige suurem klassiruum. Vanimad olijad teavad seda ruumi hoopis jõusaalina ja siis oli see hoopis teissugune. Ja paljud uksed, mida te täna näete siin kasutuses, olid tolle hetkel hoopis kinni müüritud. Koridor, kus te tavapäraselt auditooriumisse tulete, oli varem hoopis võimlemaja spordiõpetajate õpetajatuba. Teisel korrusel asuvad meie rootsi keele klassid. Rootsi keele õppesuund avati 1992. Aastal ning kogu rootsi keele õppe on toimunud just nendes kahes klassiruumis. Peale rootsi keele ning rootsi kirjanduse, ühiskonna ja kultuuri õppimisele oleme siin korraldanud ka filmiõhtuid ning ühiseid koosviibimisi. Meil on isegi oma väike rootsikeelne raamatukogu. See siin on siis kunstiklass, meie kooli selline loomingulisuse pesa. Algselt oli siin vene keele klassid, aga viimase renoveerimise käigus siis võeti see vahesein maha ja pandi siia kraanikausid. Nii et hea mõnus suur klassiruum loominguliseks tegevuseks. Võimlemaja teisel korrusel asub ka klass V202, kus enne restaureerimist asus muusikaklass. Nüüd kasutatakse klassi ajalooklassina. Seda ilmestavad mitmed ajaloolisi isikuid ja sündmusi kujutavad kunstiteosed. Klass on helikindla eemaldatava ukse kaudu ühendatud Võimla rõduga. Rõdu oli 60 aastat suletud, kuid see avati 2016. Kuni 2017. Aasta restaureerimise käigus. Võimlemajas on lisaks kunstiklassile ka teine loovtegevuseks ette nähtud klassiruum, käsitöö ja kodunduse klass. Peale kodundus- ja käsitöötundide kasutatakse klassi ka ühisteks klassivälisteks ettevõtmisteks, nagu näiteks Lucia päeva safranisaiade küpsetamine, õpetajate meeskonnaüritused ja klassiõhtud. Nüüd oleme jõudnud kolmandale korrusele, mida hakati kasutama alles peale remonti, mis oli aastatel 2016-2017. Ja nüüd on siin kaks muusikaklassi,
Praegu oleme me muusikaklassis, mis sai oma nime Eesti helilooja, organisti ja koorijuhi Rudolf Tobiase järgi. Ja sinu väike bändinurgakene ja ka mitmed instrumente, mida õppise saad muusikatundjal kasutada. Siin asub Võimlamaja ja teine muusikaklass, mis kannab Raimond Valgre nime. Meil on koolis mudilaskoor, segakoor, poistekoor ja lastekoor ning lisaks sellele veel palju bände ja ansambleid, kes kooli muusikaelu rikastavad. 2016-17 aasta renoveerimise käigus sai uue kuuega Võimlamaja keldrikorrus. Vana muldpõranda asemel on nüüd kogu ulatuses kivipõrand. Tulles alla saali ja tagusest trepist, näeme poiste ja tüdrukute garderoobi ning õpetajate puhketuba. Võimlamaja nullkorrusel on lisaks nagidele peiduskaks kooli suur unistus, milleks on nimelt tunnel peamajast Võimlamaja. Kui kahjuks on see hetkel jäänud vaid unistuseks, aga nüüd kõige olulisemasse kohta siin majas. 199-200. Jõusaal koos saunaga kaevati siit Võimlamajas välja 2017. Aastal. Ning seda kasutatakse lisaks kehalise kasvatuse tundidele ka niisama nii õpilaste kui ka õpetajate poolt ja teiste koolitöötajate poolt, et käia kas saunas või lihtsalt et treenimas käia. 13.–14. Sajandil rajati kloostrite juurde oma aedu, kust saaks ürte ja vilju korjata. See aed siin on muidugi Mihkli kloostri aed. Keskajal muudeti see aed hooviaiaks ning sellisena see on püsinud ka tänapäevane. Mitmed üritused korraldame me just siin. Näiteks õpilasesinduse vabalava ja basaar ning muidugi ka sportlaste autosustamised ning ülemineku klasside lõpuaktused. Nüüd on meie rännak lõpule jõudnud ning olete astunud sammu lähemale, Gustav Adolfi gümnaasiumi saladuse teada saamiseni. Järgmine samm on aga kooli füüsiliselt külastada.